Eheu fugaces postime, postime labuntur anni, nec pietas moram rugis et instanti senectae adferet indubitaeque morti. Non sit Rhoecenis, quotquot eunt dies, amice, places inlacrimabilem Plutona tauris, qui iter amplum Gēryonem Tethyonque tristi conpescit unda, scilicet omnibus, quicumque terrae munere vescimur, enaviganda, sive reges, sive inopes erimus coloni. Frustra cruento Marte carebimus, fractisque rauci fluctibus Hadriae, frustra per autumnos nocentem corporibus metuemus Austrum. Visendus ater flumine languido cucutus errans et Danaegenus infame damnatusque longi Sisyphus Aeolides laboris. Linquenda tellus et domus et placens uxor, neque harum, quas colis, arborum te, praeter invisas cupressos, ulla brevem dominum sequetur. Absumet heres Caecuba dignior servata centum clavibus, et miro tinguit pavimentum superbo pontificum potiore cenis. Eheu fugaces postime, postime labuntur anni, nec pietas moram rugis et instanti senectae adferet indomitaeque morti. Non sit Rhoecenis, quotquot eunt dies, amice, places inlacrimabilem Plutona tauris, qui iter amplum Gēryonem Tethyonque tristi conpescit unda, scilicet omnibus, quicumque terrae munere vescimur, enaviganda, sive reges, sive inopes erimus coloni. Frustra cruento Marte carebimus, fractisque rauci fluctibus Hadriae, frustra per autumnos nocentem corporibus metuemus Austrum. Visendus ater flumine languido cucutus errans et Danaegenus infame damnatusque longi Sisyphus Aeolides laboris. Linquenda tellus et domus et placens uxor, neque harum, quas colis, arborum te, praeter invisas cupressos, ulla brevem dominum sequetur. Absumet heres Caecuba dignior servata centum clavibus et miro tinguit pavimentum superbo pontificum potiore cenis.